Brangus draugai, Сегодня мы с вами продолжаем наши темы, посвященные 7 периодам церквей. šiandien tęsiam mūsų temą, kuri pašvęsta 7 krikščionybės periodam. В прошлой теме мы с вами рассматривали период Эфеса. Praeitą kartą mes peržvelgėm Efezo periodą, Период Эфеса, который продолжался с 31 по 100 год христианской эры. kuris tęsėsi nuo 31 iki 100 po Kristaus metų. Это период апостольского христианства. Tai apaštališka krikščionybė. Период чистоты евангельского учения. Evangelijos mokymo tyrumo periodas. И главная проблема, которая была в конце этого периода, это оставление первой любви. Ir pagrindinė problema, kuri buvo pabaigoje šio periodo, tai buvo pirmosios meilės atšalimas. И признаком ее является угасание миссионерского духа. Ir to požymis yra misionieriškos dvasios trūkumas, atšalimas. Второй период – это период Смирны. Antras periodas tai Smirnos periodas. Он продолжался с 100 по 323 год. Jis tęsėsi nuo 100 iki 323 metų po Это был Kristaus. период гонений на христиан со стороны Рима. Tai buvo krikščionių persekiojimo periodas, kai Romos imperija persekiojo krikščionis. Период Смирны – это период гонений и одновременно период триумфа христианства. Smirnos periodas tai ne tik persekiojimų, bet ir krikščionybės triumfo periodas. На протяжении более 300 лет христиан гнали, около 300 лет, Apie 300 metų krikščionis persekiojo, но церковь выстояла. tačiau bažnyčia išstovėjo. Своим образом жизни она очень ярко свидетельствовала о силе Евангелия. Savo gyvenimo būdų labai ryškiai liudijo apie krikščionybę. Дьявол не смог уничтожить церковь силой. Šėtonas nesugebėjo jėga sunaikinti bažnyčios. И тогда в период Пергама он меняет тактику. Ir tada atėjo Pergamo periodas. Период Пергама продолжался с 323 по 538 годы. Jis tęsėsi nuo 323 iki 538 metų. Церкви был предложен компромисс. Bažnyčiai buvo pasiūlytas kompromisas. В обмен на власть, деньги, Mainais į valdžią ir pinigus церкви предложили отречься от ключевых принципов Евангелия. bažnyčiai buvo pasiūlyta atsisakyti pagrindinių Evangelijos principų. И, к сожалению, подавляющая часть идет на этот компромисс. Ir deja, didžioji krikščionių dalis priėmė šį kompromisą. Период Пергама – это период духовного отступления. Pergamo periodas tai dvasinio nuopolio periodas. Церковь из гонимой становится государственной. Iš persekiojamos bažnyčios bažnyčia tampa valstybinė bažnyčia. А реформа императора Константина и его последователей приводит к синтезу христианства с язычеством. O Konstantino reformos atveda prie stabmeldystės ir krikščionybės sintezės. И сегодня мы с вами будем рассматривать следующий период истории христианства. Ir šiandien mes peržvelgsim sekantį krikščionybės periodą. Это самый длительный период истории церкви. Tai pats ilgiausias bažnyčios istorijos periodas. Он продолжался с 538 года, Jis tęsėsi nuo 538 metų, начало возрастания папского могущества, kai prasidėjo popiežijos galybės kilimas, и завершился 1517 годом, началом Великой Реформации. ir pradžia ir pabaiga šio periodo 1517 metai, tai yra reformacijos pradžia. Этот период занимает отрезок в 1000 лет. Šis periodas tęsiasi beveik 1000 metų. Это самый мрачный, Tai pats niūriausias, самый зловещий,
pats žiauriausias период истории церкви. bažnyčios istorijos periodas. Обращаясь к Фиатирской церкви, Христос говорит: Kreipdamasis į Tiatyrų bažnyčią, Kristus sako: «И ангелу Фиатирской церкви напиши: так говорит Сын Божий, у которого очи, как пламень огненный, и ноги, подобны Халкаливану. Знаю твои дела, и любовь, и соужение, и веру, и терпение твое, и то, что последние дела твои больше первых. Но имею против тебя, потому что ты попускаешь жене Иезавеле, называющей себя пророчицею, учить и вводить в заблуждение рабов моих, любодействовать и есть идоложертвенное. Я дал ей время покаяться в любодеянии ее, но она не покаялась. Вот я повергаю ее народов и любодействующих с нею в великую скорбь, если не все покаются в делах своих, и детей ее поражу смертью. И уразумеют все церкви, что я есть испытующий сердца и внутренности, и воздам каждому из вас по делам вашим. Вам же и прочим, находящимся в Фиатее, которые не держат всего учения, и которые не знают так называемых глубин сатанинских, сказываю, что не наложу на вас много бремени, только то, что имеете, держите, пока приду. Кто побеждает и соблюдает дела мои до конца, тому дам власть над язычниками, и будет пасти их жезлом железным, как сосуды глиняные они сокрушатся, как я и получил власть от Отца моего, и дам ему звезду утреннюю, имеющий ухо слышать да слышит, что Дух говорит церквям». Tiatyrų bažnyčios angelui rašyk. Tai skelbia Dievo sūnus, kuris turi akis tarytum ugnies liepsna ir kurio kojos panašios į skaistvarį. Žinau tavo darbus, tavo meilę, tikėjimą, tarnavimą, ištvermę ir kad tavo paskutinieji darbai didesni už pirmuosius. Bet turiu prieš tave, kad leidi moteriškiai Jezabeliai, kuri sakosi esanti pranašė, mokyti bei suvedžioti mano tarnus, kad jie ištvirkautų ir valgytų stabams skirtą mėsą. Aš jai daviau laiko atsiversti, bet ji nenori nusigręžti nuo savo ištvirkavimo. Štai aš ją nublokšiu į ligos patalą, o ištvirkavusius su ja į didį vargą. Jeigu jie nenusigręš nuo jos darbų, jos vaikus aš išžudysiu ir visos bažnyčios sužinos, kad aš esu tas, kuris permato inkstus ir širdis. Aš atsilyginsiu jums kiekvienam pagal jūsų darbus. O kitiems tyriečiams, kurie nesilaiko ano mokslo, kurie sakosi nepažinę vadinamųjų šėtono gelmių, aš sakau: neužkrausiu jums kitokios naštos, tik tai laikykitės to, ką turite, iki ateisiu. Tam, kuris nugali ir iki galo laikosi mano darbų, aš duosiu valdyti pagonis, jis ganys juos geležinė lazda ir jie bus sudaužyti tarsi moliniai indai. Kaip ir aš esu gavęs valdžią iš savo tėvo ir dar duosiu jam aušros žvaigždę, kas turi ausis, te klauso, ką dvasia skelbia bažnyčioms. Итак, что представляла собой древняя Фиатира? Kas buvo senasis Tiatyras? Что представлял собой город, который дал название самому большому периоду в истории церкви? Kas tai buvo per miestas, kuris davė pavadinimą ilgiausiam krikščionybės istorijos periodui? Итак, древняя Фиатира была основана одним из полководцев Александра Македонского, Селевком I. Tiatyras buvo įsteigtas vieno iš Aleksandro Makedoniečio karvedžių, kurio vardas buvo Seleukas I. Данный город основывается как военное поселение македонских воинов. Šis miestas buvo senovės karių gyvenvietė. То есть Фиатира была первоначально, говоря современным языком, военным городком. Šiandieninė kalba pasakius, Tiatyras tai buvo karinis miestelis. Александр Македонский создал громадную империю. Aleksandras Makedonietis sukūrė milžinišką imperiją. И для удержания ее в повиновении Ir tam, kad palaikyti ją paklusnume,
В различных регионах империи создаются военные поселения, где жили воины и члены их семей. Įvairiuose imperijos vietose kuria tokias gyvenvietės, karinės gyvenvietės, kuriuose gyveno kariai su savo šeimomis. После распада империи Александра Македонского Po to, kai Aleksandro imperija žlugo, войн его Сускило. полководцев, jo karvedžių kariai, Фиатира короткое время находится в составе Пергама. tie tyrai tuo metu randasi Pergamo sudėtyje, Затем входит в состав Римской империи. po to įeina į Romos imperijos sudėtį. В этот период она посещается несколькими римскими императорами. Šiuo periodu ją aplanko keli Romos imperatoriai. С 395 года Фиатира в составе Византии. 395 metais tie tyrai patenka į Bizantijos sudėtį. Затем город захватывают турки-османы. Po to miestą užima turkai osmanai. Затем Византия на короткое время возвращает его себе обратно. Kurį laiką po to Bizantija vėl susigrąžina tie tyrus. Затем его вновь завоевывает Турция. Po to vėl tie tyrus užkariauja Turkija. И вплоть до сегодняшнего времени он находится в составе турецкого государства. Ir iki šiol jis priklauso Turkijai. От древней Фиатиры сегодня практически ничего не осталось. Nuo senovės tie tyrų šiandien neliko nieko. И на ее развалинах, вблизи нее, Ir ant jos griuvėsių, ir šalia šio miesto располагается турецкий город современный Акхисар. Акхисар. stovi šiandieninis Turkijos miestas Akisaras, Что в переводе означает «белый замок». kuris išvertus, tas pavadinimas išvertus į lietuvių kalbą reiškia balta pilis. Город Фиатира упоминается в книге «Деяния апостолов». Tie tyrai minimi apaštalų darbų knygoje. В 16 главе книги «Деяния апостолов» 16 apaštalų darbų skyriuje рассказывается об одном из путешествий апостола Павла. pasakojama apie vieną apaštalo Pauliaus kelionę. И в частности, когда он был в городе Филиппы, Ir konkrečiai Filipų miesto он aplankymas. встретил там женщину по имени Лидию, Ten jis sutiko moterį vardu Lidija, которая была уроженкой Фиатир и торговала в Филиппах багряницей. kuri buvo gimusi Tyruose ir prekiavo purpuru. Считается, что она была первой из жительниц Фиатир, которая приняла христианство. Manoma, kad ji buvo pirmoji Tyrų gyventoja, kuri priėmė krikščionybę. Древние хроники говорят, что уже к III веку христианской эры вся Фиатира была христианской. Senovės metraščiai rašo, kad jau 3 amžiaus pradžioje Tyrai buvo krikščioniškas miestas. История упоминает имена епископов Фиатиры. Istorija mini Tyrų vyskupų vardus. Но после того, как Фиатира была захвачена турками, христианская епархия была ликвидирована. Tačiau, kada Tyrus užėmė turkai, ši vyskupija buvo panaikinta. Примечательно, что от древней Фиатиры сохранилось меньше всего по сравнению с другими городами книги Откровения. Lyginant su kitais apreiškimo knygoje minimais miestais, tie tyrai paliko mažiausiai liudijimų apie save. Интересно, что от Смирны, что Смирна, город, простоявший в период гонений, существует и по сей день. Įdomu, kad Smirna, kurioje vyko daug persekiojimų, tebe egzistuoja ir šiandien. А от древней Фиатиры буквально остались жалкие камни.
O iš senovės Tiatyrų tiesiogiai liko tik tai apgailėtini akmenys. На данном слайде показано все, что осталось от древней Фиатиры. Šiuose skaidrėse ir parodyta tai, kas liko iš senovės Tiatyrų. Мы помним величественные развалины Эфеса, мы с вами смотрели, да? Mes pamenam senovės Efezo griuvėsius, Развалины Пергама величественные. Pergamo griuvėsius. А здесь мы видим буквально жалкие камни, основание колонн, фонтана остатки и одна из плит. O čia, kaip matot, apgailėtini griuvėsiai, fontano likučiai ir dar kai kurie. И в этом есть тоже свое значение. Ir tame taip pat yra reikšmė, gili reikšmė. От самого mрачного города, символизирующего самый мрачный период церкви, осталось менее всего. Iš paties niūriausio miesto, simbolizuojančio niūriausią krikščionybės periodą, beveik nieko neliko. На данном слайде показано то, что представляет собой современный Акхисар, турецкий город, который располагается на месте Фиатиры. Šiuose skaidrėse matome, kaip atrodo šiandieninis Akhisaro miestas Turkijoje. Мы видим центральную площадь с памятником Ататюрка. Matome aikštę su Atatiurko paminklu. Видим спортивно-развлекательные комплексы. Matome sportinį pramogų kompleksą. И видим вид современного жилого массива Акхисара. Ir matom šiandienio gyvenamo rajono vaizdą. Это маленький, небольшой турецкий городок. Tai nedidelis Turkijos miestelis. Итак, древняя Фиатира, в отличие от Эфеса, Пергама или Сардиса, о котором мы с вами будем говорить сегодня вечером, она никогда не была крупным и значительным городом. Taigi Tiatyrai, skirtingai nuo Pergamo, nuo Efezo, nebuvo didelis ir svarbus miestas. В отличие от того периода, который она символизирует. Skirtingai nuo to periodo, kurį simbolizuoja Tiatyrai. Что же это был за период в истории христианства, период Фиатиры? Kas tai buvo per periodas, krikščionybės istorijos periodas, kurį simbolizuoja Tiatyrai? 1000 лет, эпоха Средневековья. 1000 metų, viduramžių epocha. Крупнейший историк христианства, профессор Шаф, написал в XIX веке следующее. 19 amžiuje gyvenęs istorikas, krikščionių istorikas Šafas parašė sekančius žodžius. Средние века западного христианства напоминают период судей в истории Израиля, когда были пусты дороги, и ходившие прежде путями прямыми ходили окольными дорогами, и когда каждый делал то, что ему казалось справедливым. Это было время гражданских и политических волнений и тревог, гражданских войн и иноземных вторжений. Общество находилось в состоянии хаоса, на грани анархии. Был прав тот, кто был сильнее. Мы не найдем за всю историю человечества более темного времени, чем Средневековье. Средние века и темные века – термины синонимы. Viduramžiai vakarų krikščionybėje primena mums tą periodą, kai švento rašto, kai valdė teisėjai. Tai yra Izraelio istorija. Kai keliai buvo tušti, Kaip Vytautas pasakė, tai buvo teisėjų periodas Izraelį, kuomet keliai buvo tušti, eidami šiomis tiesiais keliais, žmonės galėjo ir kiekvieną dieną pakliūti tenai, kur buvo neteisybė. Tai buvo civilinių ir politinių pergyvenimų ir įvairių neramumų laikas, kada buvo civiliniai karai ir taip pat buvo įsiveržimai iš užsienio. Pati visuomenė buvo chaoso būsenoje ir visiškai netoli anarchijos. Teisus buvo tas, kuris buvo stipresnis.
mes nesurasime žmonijos istorijoje kitokio, labiau tamsesnio periodo negu viduramžiai. Taigi terminai viduramžių laikai ir tamsieji laikai tai yra terminai sinonimai. Попробуем охарактеризовать средневековую Европу времен Феотилы. Taigi mes pamėginsime charakterizuoti, koks laikas, kokia būsena buvo Europoje tuo momentu, kai buvo Тиатиros periodas. Историки ненадушно сходятся во мнении о том, что средневековая церковь сформировала средневековое общество. Istorikai vienu balsu sako, kad būtent viduramžių bažnyčia suformavo viduramžių visuomenę. Средневековая церковь и мораль общества. Šiandien pasižiūrėsime šitą dalį, tai yra viduramžių istorija ir visuomenės moralė. Средневековая церковь учила религии и формы, обряда. Viduramžių istorija, viduramžių bažnyčia religija mokė apeigas, moralinės per apeigas. Она не требовала от человека духовного изменения. Ji nereikalavo iš žmogaus dvasinės permainos. Изменения жизни, системы ценностей. Permainos gyvenimo ir vertybių sistemos. Главное это выполнять обряд. Svarbiausia buvo įvykdyti apeigą. И потому мораль в эпоху Средневековья была вопиюще низкой. Ir todėl viduramžiais moralė buvo tiesiog, tragiška, sako. Общество с одной стороны было религиозным, а с другой стороны крайне развращенным. Visuomenė viena pusė žiūrint buvo labai religiška, o kita vertus buvo labai ištvirkusi. Историки отмечают, что люди Средневековья были скорее религиозными, чем моральными. Istorikai sako, kad viduramžiais žmonės buvo labiau religiški negu moraliai. Средневековое богословие учило. Viduramžių teologija mokė. Эффективность таинства зависит от блага, присущего самому таинству, и никак не зависит от веры получателя таинств. Viduramžių istorija ir teologija mokė, kad paslapties, kaip žinote, tikėjimo paslapties yra toks terminas Biblijai, paslapties efektyvumas priklauso nuo to gėrio, kuri priklauso pačiai paslapčiai, o ne nuo tikėjimo žmogaus, kuris priima tą paslaptį. То есть неважно, с каким чувством человек крестится. Taigi, tokiu būdu galima būtų pasakyti, nesvarbu, su kokiu jausmu žmogus krikštiesi. Вообще верит ли он в это? Ir visai nesvarbu, jis apskritai tiki tuo. Само по себе крещение уже освящает его. Pats savaime faktas krikšto jau pašventina žmogų. Неважно, с каким чувством человек принимает причастие. Nesvarbu, su kokiais jausmais žmogus dalyvauja šventoj vakarienėje. Само по себе причастие освящает его. Jau pats šventos vakarienės apeigos faktas, apeiga pašventina dalyvaujantį. В Средневековье была четко разделена жизнь человека во время посещения им храма и жизнь человека по выходе из церкви. Viduramžiais buvo labai aiški riba tarp laiko žmogaus gyvenime, kuomet jis ateina ir lanko bažnyčią, ir to momento, kada žmogus išeina už bažnyčios. В храме молитвы, свечи, поклонения, а по выходе суета, пьянство, злоба. Šventykloje buvo maldos, buvo žvakės, buvo garbinimas, o išėjus iš šventyklos tai buvo girtoklystė, buvo ištvirkavimas, buvo chaosas, buvo blogis. Средневековая церковь и семья. Viduramžių bažnyčia ir šeima. Один из крупнейших богословов Средневековья Иероним писал своему ученику. Vienas iš labiausiai žinomų viduramžių istorikų Jeronimas rašė savo mokiniui. Пусть твой маленький племянник обнимает тебя своими ручонками. Пусть мать, разорвавши платье, указывает на грудь, которая тебя вскормила. Пусть отец перед дверями бросается к твоим ногам. Ты оставайся тверд и перешагни через тело отца. В этом случае жестокость – единственная добродетель. Rašė jaunam žmogui, tegu tavo jaunas sūnėnas apkabina tave mažomis rankytėmis, tegu mama, perplėšusi savo rūbą, nurodo į krūtį, kuri tave maitino, tegu tėvas prieš duris, tai yra nuo durų slenkščio, krenta prie tavo kojų, tu lik tvirtas,
ir peržengs savo tėvo kūną. Šiuo atveju žiaurumas yra vienintelis gėris arba geradaris. Средневековье делает монашество вершиной добродетели. Viršinai? Добродетели. Viduramžių istorija vienuolystės doktrina buvo iškelta į aukščiausias gėrio Средневековая церковь и Дарибес, ačiū. медицина. Пожалуйста. Средневековая церковь и медицина. Viduramžių istorija, bažnyčia ir medicina. Средневековая церковь учила, что тело греховно, Viduramžių bažnyčia mokė, kad kūnas yra nuodėmingas, а душа бессмертна. o siela nemirtinga. Чтобы бессмертная душа взяла верх над телом, нужно всячески тело умерщвлять. Kad nemirtinga siela užkariautų mirtingą kūną, reikia visokiais įmanomais būdais marinti mirtingą kūną. За телом не нужно ухаживать. Tuo nuodėmingu kūnu nereikia rūpintis. Ухаживание за телом – это грех. Rūpintis nuodėmingu kūnu jau yra pats savaime faktas nuodėmė. И потому население Европы принимало ванны 2-3 раза в год. Todėl Europos visuomenė tuo laiku, Да. tuo laiku būtent Europos visuomenė prausdavosi vonė 2-3 kartus per metus. 2-3 раза в год. 2-3 kartus per metus. Мы часто читаем о прекрасных рыцарях, прекрасных принцессах эпохи Средневековья. Mes dažnai skaitome apie nuostabius riterius arba gražuolės princesės viduramžių laikais. Но, думаю, мы бы с вами в одной комнате долго бы не выдержали. Bet aš manau, kad mes su jumis drauge viename kambarėje ilgai neištvertume su jumis. Кстати, духи были изобретены именно для того, чтобы компенсировать данное в кавычках благоухание. Tarp kitko, kvepalai buvo būtent išrasti tikslu, kad kompensuoti štai tą kabutėse kvapą. Средневековая церковь учила, что болезнь – это проклятие и наказание от Бога. Viduramžių bažnyčia mokė, kad liga tai yra prakeiksmas ir bausmė iš Dievo. А раз это наказание от Бога, то лечить, безусловно, не только неправильно ее, но является грехом. O jeigu yra suvokiama, kad tai yra iš Dievo, tai gydyti tokią lygą yra ne tik, kad tai neteisinga, bet ir logiškai nuodėmė. И потому медицина в эпоху Средневековья, как и другие науки, не развивалась вовсе. Todėl viduramžiais medicina, kaip ir kitos mokslo šakos, visiškai neprogresavo. Когда человек заболевал любым заболеванием, Kuomet žmogus susirgdavo bet kokią ligą, приходил священник ateidavo šventikas и говорил: «Кайся, сестра, ir pasakydavo atgailauk sesuo, ты очень греховна». tu esi labai nuodėminga. Женщине становилось хуже и хуже. Moteriai būdavo vis blogiau ir blogiau. Священник говорил: «Видимо, Господь решил тебя взять к себе». Šventikas sakydavo, turbūt viešpas nusprendė tave pasiimti pas save. Люди умирали в возрасте 30-40 лет. Žmonės mirdavo 30-40 metų amžiaus. Понятие гигиены отсутствовало вовсе. Tuo laiku neegzistavo higienos samprata. Такова была средневековая медицина. Tokia buvo viduramžių medicina. Средневековая церковь и антисемитизм. Viduramžių bažnyčia ir antisemitizmas. История нам говорит: Istorija sako, ни в одном христианском государстве евреи не были в безопасности. Они были чуждыми везде и нигде не имели прав гражданства. Их называли врагами Христа и предателями. Канонисты и богословы используют последнее выражение. Богослужение в Страстную Пятницу содержит слова: «Помолимся и за предателей иудеев». nei vienoje krikščioniškoje valstybėje hebrajai arba žydai nebuvo saugus. Jie buvo svetimi visur ir niekur niekada neturėjo valstybės teisių, tai yra piliečių teisių. Jos vadino Kristaus priešais ir išdavikais. Kanonininkai ir teologai išnaudodavo paskutinį išsireiškimą. Pamaldos ir taip pat pamaldas apie didįjį penktadienį kalbant
turėdavo štai tokius žodžius. Pasimelsime ir už išdavikus judėjus. История полна примеров, когда иудеев изгоняли из Англии, Германии, Франции, Испании, Португалии и Венгрии. Istorijoje mes randame daug pavyzdžių, kuomet judėjus arba žydus išvarydavo iš Ispanijos, iš Anglijos, Vokietijos, Prancūzijos, Portugalijos ir Vengrijos. Но при этом государственная церковь в Средневековье перед тем, как их изгнать, присваивала их имущество себе. Bet prie šitų valstybinė bažnyčia, prieš išvarydama žydus iš savo šalies, perimdavo, prisimdavo, tai pasisavindavo jų turtą. Они все равно греховно учила средневековая церковь. Viduramžių bažnyčia mokė, jie vis tiek nuodėmingi. И поэтому не дело им пользоваться их богатством. Не грех. Не грех. Ir todėl И поэтому им плохо пользоваться их богатством. Ir todėl patiems žydams yra blogai naudotis savo turtu. Кстати, забегая вперед, отметим, что Великое княжество Литовское Tarp kitko, užbėgant už akių reikėtų paminėti, kad didžioji Lietuvos kunigaikštystė было одним из государств, которые давали убежище евреям. buvo viena iš valstybių, kuri suteikdavo prieglaudą bėgantiems žydams. Вот это иудея-ненавистничество взращивала средневековая церковь. Būtent šitą neapykantą žydų atžvilgių augino viduramžių bažnyčia. По ее указанию в каждом средневековом городе создавались специальные гетто, места компактного проживания евреев. Čia uказanijų? Церкви. Bažnyčios dekretų arba nurodymų kiekvienoje valstybėje buvo skūriami tokie specialūs miestai, miestuose vietos, kur vadinami getai, tai yra kompaktiška žydų gyvenimo vieta. Средневековая церковь и образование. Viduramžių bažnyčia ir išsilavinimas. История говорит, Istorija kalba. не только простолюдины, но даже и дворяне-священники не умели в подавляющем большинстве случаев даже писать или читать по слогам. Более того, многие священники даже не знали молитвы «Отче наш». Ne tik tai paprasta visuomenė, bet daugelis dvariškių ir šventikai nemokėjo, dauguma iš jų nemokėjo netgi rašyti arba skaityti skemenimis. Ačiū. Skemenimis skaityti. Daugiau nei tai, daugelis šventikų netgi nežinojo maldos Tėve mūsų. Самыми большими библиотеками были библиотеки при монастырях. Pačios didžiausios bibliotekos tai buvo bibliotekos prie vienuolynų. Но количество в них книг насчитывало порой 6-12. Bet skaičius tose bibliotekose dažnai būdavo nuo 6 iki 12. Вот такие были большие библиотеки. Štai kokios buvo didelės bibliotekos. Средневековая церковь и рабство. Viduramžių bažnyčia ir vergovė. История нам говорит о том, что государственная церковь всячески поощряла рабовладение как таковое. Istorija kalba, kad valstybinė bažnyčia visokiais įmanomais būdais skatino vergovę kaip visuomenės faktą, visuomenės, kaip čia pasakyti, normą. Ačiū. Испания, Италия были одними из центров работорговли. Ispanija ir Italija buvo vieni iš vergų pirklių centrai. Церковь получала проценты от торговли рабами. Bažnyčiai atitekdavo tam tikri procentai nuo prekybos vergais. Средневековая церковь учила, что потомки Хама прокляты, и потому и мы должны они быть рабами. Viduramžių bažnyčia mokė, kad Hamo palikuonys yra prakeikti, todėl jie turi būti vergais. Мы видим очень тонкую философию Средневековья. Galime išvelgti labai subtilę, teisingai, ačiū, labai subtilę viduramžių filosofiją. Мы видим, как свою корысть они прикрывают Библией. Matome, kaip savo godumą jie pateisina arba pridengia Biblijos mokymu. Средневековая церковь и суеверие. Viduramžių bažnyčia ir prietarai.
Не говоря об обычном народе, практически все папы и итальянские князья имели при себе астрологов или в большей и меньшей степени верили в астрологию. Praktiškai visi popiežiai ir italų kunigaikščiai paskutinio, reiškia, vėlyvojo atgimimo laikotarpio šalia savęs turėjo kažkokius tai astrologus arba daugiau ar mažiau tikėjo astrologiją. Даже даты своей коронации папы согласовывали с астрологическими календарями. Netgi savo išventinimo, koronavimo datas popiežiai suderindavo su astrologo mintimis nuomonė. Государственная церковь Средневековья гнала астрономию. Viduramžių bažnyčia ir valstybinė bažnyčia persekiojo astrologiją. Мы помним гонения на Джордано Бруно, Галилея, Коперника. Mes prisimename, reiškia, viduramžių bažnyčia persekiojo astronomiją, ne astrologiją. Mes prisimename persekiojimus Koperniko ir kitų išvardintų lektoriaus vardų. И одновременно с этим поддерживал и культивировал астрологию. Астрологию. Bet kita vertus, būtent persekiojo astronomiją, bet palaikė astrologiją. Средневековая церковь и суеверие. Viduramžių bažnyčia ir prietarai. Ведущий богослов средневековой церкви Фома Аквинский писал. Žinomas viduramžių teologas, bažnyčios teologas Tomas Akvinietis. О сожительстве людей с бесами как реальности, а также утверждал, будто старухи взглядом могут передать молодым некое злое влияние. Tiesiogiai rašė apie bendrą galimybę gyventi žmonėmis su blogiomis dvasiomis kaip realybė, su blogio dvasiomis kaip realybė. Ir taip pat tvirtino, kad liktai močiutės savo žvilgsnių galėtų perduoti jauniems žmonėms kažkokią tai blogą įtaką. Средневековая церковь культивировала веру в ведьм. Viduramžių bažnyčia kultivavo tikėjimą į raganavimą. Любая сколько-нибудь симпатичная женщина была потенциальной ведьмой. Bent kiek simpatiška moteris galėjo tapti potencialia ragana. Поэтому, если бы мы с вами были в эпоху Средневековья, Todėl jeigu mes su jumis drauge būtume viduramžių laikais, в нашем зале бы остались вскоре одни мужчины. Mūsų salėje greitai liktų vieni vyrai. Причем церковь очень легко проверяла, кто ведьма, а кто нет. Be to, bažnyčia labai lengvai tikrino, kuri moteris ragana, o kuri ne. Женщину кидали в воду. Moterį mesdavo į vandenį. Если она всплывала и подплывала к берегу, она объявлялась ведьмой. Jeigu jinai išplaukdavo ir sugebėdavo nuplaukti iki kranto, reiškia, она была ведьмой. Да. Tokiu atveju ji buvo ragana. Если она тонула, то церковь говорила, мы ошиблись, она не была ведьмой. Jeigu jinai skęsdavo, tai bažnyčia sakydavo, mes suklydome, ji nebuvo ragana. При этом средневековая церковь говорила, мы всегда людям даем альтернативу и право выбора. Be viso to, bažnyčia skelbia, mes visada duodame žmonėms alternatyvą ir galimybės pasirinkti. Поэтому был выбор или утонуть самой, Todėl buvo pasirinkimas arba pačiai skęsti, или быть сожженной на костре. ar būti sudeginti ant laužo. Безусловно, имущество ведьмы церковь присваивала себе. Be abejonės, raganos turtą bažnyčia pasisavindavo savo. Также от церкви можно было откупиться, чтобы не быть объявленной ведьмой. Aišku, galima buvo išsipirkti iš šios bažnyčios paskelbtos raganos situacijos. Мы понимаем, что бизнес шел очень большой. Ir mes suprantame, tai buvo gana pelningas verslas. Средневековая церковь и реликвии. Viduramžių bažnyčia ir relikvijos. В эпоху Средневековья стали массово находить различные святыни. Святыни. Viduramžių laikais gausiai rasdavo įvairiausias šventas vietas. История говорит следующее. Istorija kalba.
В начале Средневековья Италия была самым плодовитым источником реликвий. После начала крестовых походов глаза церкви обратились к востоку, и охота за реликвиями оказалась прибыльным делом. С открытым ртом западное легковерие принимало священные предметы, которые выдавались крестоносцами за подлинные. Воровство оказывалось святым, когда с его помощью человек получает в свое распоряжение кусочек тела святого или принадлежащий ему предмет. В критический момент во время осады Антиохии, к примеру, были обнаружены святое копье, святой Грааль, мощи 3 волхвов Каспара, Мельхиора и Валтасара. Был найден камень, на котором Иаков спас в Вифиле, ветка, за которую зацепился Авессалом. Были найдены плащ, слезы, которые Христос пролил у могилы Лазаря, молоко из груди Марии, стол, за которым происходило последнее вечеря, камень от гробницы Христа, жало в плоть Павла и зуб святого Лаврентия. Viduramžių laikais Italija buvo viena iš labiausiai vaisingų šaltinių, kalbant apie relikvijas. Po to, kai prasidėjo kryžiaus keliai, bažnyčios akys buvo nukreiptos į rytus. Ir relikvijų medžioklė pasirodė labai pelningų reikalų. Išsižiojus, taip sakant, su atverta burna, daugelis vakarių žmonių lengvatikių priimdavo šventus daiktus, kuriuos kryžiuočiai pateikdavo kaip originalius. Pati vagystė taip pat buvo šventa, kuomet jos pagalba žmogus galėdavo savo gauti dalį šventojo žmogaus kūno arba priklausančio jam daikto. Kritiniu momentu, pavyzdžiui, kuomet buvo apsupta Antiochija, buvo atrasta šventoji ietis. Šventas, nežinau, kas yra gralis. Taip pat buvo... Ačiū. Šventoji taurė, kuri buvo rasta Kesarijoje 1101 metais. Что такое мощи? Остатки святых. Taip pat buvo surasti šventųjų kūno likučiai, pavyzdžiui, Kasparo, Melchioro ir Valtazaro. Tai yra palaikai, kurie buvo būktai buvo atnešę savo dovanas prie Jėzaus lopšio. Ačiū. Taip pat buvo pervežti iš Milano į Kiolną, kur iki šio laiko ir yra. Tarp daugelio nesuskaičiuojamų daiktų atvežtų į vakarų Europą buvo taip pat ir Nojaus barzda, Mozės ragai, akmuo, ant kurio Jokūbas miegojo Betlėjuje, taip pat šaka, ant kurios pasikabino Absalomas, jo apsiaustas, ašaros, kurias Jėzus išliejo prie Lozoriaus kapo, taip pat Marijos krūties pienas, stalas, prie kurio vyko paskutinė vakarienė, ir akmuo nuo Kristaus kapo. Ir Жало в плоти. Что такое? Жало. Павел говорит, жало. Ir taip pat ir dyglys, kuris buvo į Pauliaus krūtinę, ir netgi iš šventojo Laurentijo dantukas. Святых предметов находило так много, что их становилось просто нереально. Šventų daiktų rasdavo tiek daug, kad jų tiesiog skaičius buvo nerealus. Были найдены сотни зубов Иоанна Крестителя. Buvo rasti šimtai Jono Krikštytojo dantų, десятки его пальцев, dešimtis jo pirštų, десятки святых крестов. dešimtis šventų kryžių. И тогда Святая Церковь в Средневековье начинает учить следующему.
Ir tada šventoji viduramžių bažnyčia pradeda mokyti štai taip. Они начинают учить тому, что святыни имеют способность размножаться. Jie pradėjo mokyti, kad šventieji turi galimybės daugintis. Мы специально вам приводим в каждый раз сноски на ведущих историков. Specialiai jūsų dėmesį kiekvieną kartą po citata mes nurodome šaltinį į žinomų istorikų darbus. Мы никого не хотим оскорбить, ничьи религиозные чувства. Nei vieno nenorime įžeisti, nei kažkieno tai religinius įsitikinimus. Мы просто констатируем то, что было в Средневековье. Tiesiog norime konstatuoti faktus, kurie buvo viduramžiais. Внутренняя жизнь церкви. Vidinė bažnyčios gyvenimo pusė. Мы с вами видели, какой была мрачной сама средневековая Европа. Draugės su jumis mes matėme, kokia pati savaime buvo tamsi viduramžių Europą. Какой ее создала средневековая церковь. Kokią ją padarė viduramžių bažnyčia. Теперь давайте посмотрим, что представляла внутренняя жизнь церкви. Dabar pasižiūrėkime, kaip atrodė vidinis bažnyčios gyvenimas. Первое – индульгенция. Pirmiausia, indulgencijos. Индульгенции представляли собой грамоты, через которые церковь отпускала людям грехи. Indulgencijos tai buvo raštai, kurių dėka bažnyčia atleisdavo žmonėms nuodėmes. Это были грамоты, через которые можно было получить отпущение настоящих, прошлых и даже будущих грехов. Tai buvo raštai, kurių pagalba galim buvo gauti dabarties laikų nuodėmes, praeito laiko nuodėmes ir net būsimų laikų nuodėmes. История нам сохранила дословно несколько индульгенций. Много индульгенций. Istorija išlaikė, išsaugojo mums keletą indulgencijų, kurias galime matyti pažodžiui. Прочитаем некоторые из них. Kai kurias iš jų perskaitysime. Монахини, неоднократно грешившие в своем монастыре, а также за пределами его и пожелавшая стать аббатиссой, уплачивает штраф в размере 131 ливра 15 су. Священник, желающий получить разрешение на сожительство с родственницей, уплачивает 76 ливров 1 су. Женщина, желающая приобрести отпущение и в то же время продолжать греховное сношение, уплачивает 87 ливров 3 су. Аббатиса имеется монахиня. Да, настоятельница монастыря. Настоятельница. Vienuolė nekartą kritusi nuodėmėje savo vienuolyne ir taip pat už jo ribų, jeigu norėtų tapti vienuolyno šeimininkė ar paveldėtoja, įmoka bausmę, tai yra baudą, kurios dydis yra 131 lira ir 15 su. Šventikas, norintis gauti leidimą bendram gyvenimui su giminaitė, įmoka 76 liras ir 1 su. Moteris, kuri norėtų gauti atleidimą ir tuo pačiu tęsti savo nuodėmingus santykius, įmoka 87 liras ir 3 su. Если кто убьет отца, мать, брата, сестру, жену или вообще родственница, он очистится от греха и преступления, если уплатит 6 голосов. Если один человек участвует в нескольких убийцах и в то же время по одному и тому же случаю, он может очиститься от вины, если уплатит 30 толстых ливров. Кто убил свою жену с целью жениться на другой, может получить отпущение грехов, уплатив 8 толстых ливров и 2 дуката. Jeigu kas užmušia tėvą, mamą, brolį, seserį, žmoną ar bendrai giminaitį, gali apsivalyti nuo nuodėmės ir nuo nusikaltimo, jeigu įmokės 6 grosus. Jeigu vienas žmogus dalyvauja keliose žmogžudystėse vienu tuo pačiu metu ir vienu tuo pačiu atveju, gali apsivalyti nuo kaltės, jeigu įmokės 30 turkiškų lyrų. Jau kas užmušė savo žmoną tikslu vesti kitą,
gali gauti atleidimą įmokėjęs 8 turkiškas lyras ir 2 dukatus. Причем, что интересно, что индульгенция могла быть выдаваема на несколько лет. Įdomu tai, kad indulgencija galėjo būti išduodama keliems metams. Но цена ее от этого существенно возрастала. Bet dėl to jos kaina galėjo žymiai išaugti. Так можно было купить индульгенцию на 6 лет за 50 карлинов. Taip, pavyzdžiui, galim buvo gauti indulgenciją 6 metams už Карлинов. už 50 karlinų. И при этом не мучиться никакими угрызениями совести. Ir prie viso to nesigraužti bet kokios sąžinės graužaties. Индульгенции пользовались огромной популярностью. Indulgencijos buvo labai populiarios. Действительно, не надо ничего в жизни менять. Iš tikrųjų, nereikia nieko gyvenime keisti. О чем-то переживать. Dėl kažko tai pergyventi. Заплати и будь спокоен. Užmokėk ir būsi ramus. Вторым аспектом внутренней жизни церкви была инквизиция. Antruoju bruožu vidinio bažnyčios gyvenimo buvo inkvizicija. Жертвами инквизиции в мире, в Европе, в Азии и в Америке стало около 100 миллионов человек. Europoje, Azijoje ir kitose artimai kontinentuose šalyse inkvizicijos aukų buvo iki 100 milijonų. Это больше, чем жертвы гибели во времена Гитлера и Сталина. Tai daugiau negu žuvo Hitlerio ir Stalino laikais. Фома Аквинский создал целую теорию, по которой есть неистребимая мерзость, а с другой церковь должна питаться еретиками во имя спасения всех верующих. Tomas Akvinietis sukūrė visą teoriją, remiantis kurią padarė štai tokią išvadą. Viena vertus, erezija, tai yra neišnaikinama bjaurybė, o kita vertus, bažnyčia turi maitintis eretikais išgelbėjimo visų tikinčiųjų labui. Мы долгое время думали, помещать или нет следующие слайды. Ilgą laiką galvojame, įdėti ar ne štai šias kitas skaidres. Поскольку жестокость показывать никогда не нужно. Kadangi žiaurumą niekada nereikia rodyti. Но в то же время сегодня не случайно сохраняются Освенцим, Майданах. Bet šiandieną ne be reikalo išsaugoma Osvencimo stovykla ar Maidano. Сохраняются не с целью культивирования жестокости, а с целью, чтобы подобное больше не повторилось. Nėra tikslo išsaugojant štai tokius dokumentus kultivuoti žiaurumą, bet tikslas yra, kad daugiau to niekada nepasikartotų. И потому, чтобы почувствовать то время Фиатиры, Ir todėl tam, kad pajausti, išgyventi Tiatyros laiką, понять, в каких нечеловеческих условиях жили истинные христиане того времени, pamėginti suvokti, kokiomis nežmogiškomis sąlygomis gyveno to laiko krikščionys. какое они должны были иметь мужество, чтобы выстоять за Евангелие, kokiu turėjo būti apginkluotų didvyriškumų, galbūt ir dvasios jėga, kad išstovėti už Evangeliją. Мы решили продемонстрировать несколько средневековых гравюр, Mes nusprendėme pademonstruoti keletą viduramžių graviūrų, tai yra tokių padarytų darbų, иллюстрирующих деяния государственной средневековой церкви. kurie iliustruoja viduramžių valstybinės bažnyčios veiklą. Сама государственная церковь запечатлела эти гравюры. Pati valstybinė bažnyčia išsaugojo šitas graviūras. От них веет холодом и смертью. Ir nuo tų graviūrų tiesiog dvelkia šalčiu ir mirtimi.
Церковь показывала, как она истребляет ересь. Bažnyčia rodė, kaip jį išnaikina ereziją. Не скрывалось ничего. Nieko nebuvo nuslepiama. Все было открыто. Viskas buvo atvira. Заметим, в этих камерах мучают людей монахи. Pastebėkime, kad šiuose kamerose žmonės yra kankinami vienuolių. Vienuoliai kankina žmonės. Мы видим здесь пример, смотрит, всплывает или нет женщина. Ir štai čia yra pavyzdys, kada žmonės žiūri, ar išplauks moteris ar ne. В честь истребления тех, которые исследовали принципам Евангелия. В честь. Да. Tų žmonių, kurie sekė Evangelijos principais, tų žmonių garbiai. Государственная церковь в Средневековье выбивает памятные монеты. Viduramžių valstybinė bažnyčia nukalė monetą. Так в Ватикане была выбита памятная монета в честь Варфоломеевской ночи. Taip buvo, pavyzdžiui, nukalta moneta prisiminimui apie Bartolomėjaus naktį. Когда в том или ином городе происходило аутодафе, то есть сожжение еретика, в кавычках, Kada viename ar kitame mieste vyko eretiko sudeginimas, это обставлялось как особый праздник. ir tai buvo pavadinimas autodafe, tai buvo kaip ypatinga šventė. Собирались тысячи людей на площади города. Miesto aikštėse rinkdavosi tūkstančiai žmonių. Город украшался флагами. Visas miestas buvo puošiamas vėliavomis. Создавалось впечатление огромного празднества. Sudarydavo įspūdį, kad tai yra didžiulė šventė. И апогеем его становилось сожжение несчастных. Ir šios šventės viršūnė buvo to nelaimingojo sudeginimas. Для того, чтобы зрелище было комфортным, даже натягивали тент. Tam, kad šis visas vaizdas, renginys, šitas visas renginys būtų komfortiškas, netgi ištiesdavo tentą virš tos vietos. Чтобы представить себе масштабы этих страшных деяний, приведем один пример. Kad įsivaizduotume, kokio dydžio visų šitų baisių renginių ta visa visuma, pateiksime vieną pavyzdį. Так только один великий инквизитор Испании 15 века, Томас Торквемада, Taip tik vienas didžiųjų inkvizitorių viduramžiais vardas Tomas ir kita pavardė Ispanija. сжег собственноручно 8800 человек. Savo rankomis sudegino 1800 человек. Sudegino 8800 žmonių savo rankomis. Это было страшное время. Tai buvo baisus laikas. Сжигали не преступников, Ir degino ne nusikaltelius, не убийц, не воров. ne žmogžudžius, ne vagis. Сжигали тех, кто выступал против государственной церкви. Degino tuos, kurie išstodavo, kalbėjo, skelbė prieš valstybinę bažnyčią. От всех грехов можно было откупиться, Visomis nuodėmėmis, nuo visų nuodėmių galima buvo išpirkti kaltę. но за то, что ты просто читаешь Евангелие, откупиться было нельзя. Bet už tai, kad tu tiesiog skaitai Evangeliją, buvo neįmanoma išpirkti. Вина людей состояла порой просто в том, что они просто хотели читать Библию. Dažnai žmonių kaltė buvo tiesiog ta, kad jie tiesiog norėjo skaityti Evangeliją. Они никому не проповедовали даже. Jie net niekam neskelbė, Они никому не передавали читать Библию. niekam neperdavė Biblijos skaityti. Они просто ее читали у себя дома. Tiesiog paprasčiausiai pas save namuose ją skaitė. За это люди подлежали сожжению. Už šitokį darbą žmonėms grėsia sudeginimas. При этом, изобретя эту жуткую казнь, средневековая церковь ее прикрыла в кавычках добродетелью. Tuo pačiu metu, kai viduramžių bažnyčia išrado šitą
siaubingą bausmę, viduramžių bažnyčia ją pridengia Dorybė, ačiū, dorybė. Средневековая церковь учила, конечно, можно еретику просто отрубить голову. Церковь, что можно еретику отрубить голову. Viduramžių bažnyčia mokė, galima tiesiog nukirsti galvą eretikui. Но тогда вытечет кровь, Bet tuomet išsilies kraujas. а душа в kрови. O kraujai yra siela. Поэтому не будем осквернять священную душу, Todėl nesuteršime pašventintą šventą sielą, а сожжем человека. o sudeginsim žmogų. Причем сжигали медленно. Prie viso to degino lėtai. Были изобретены специальные методы, чтобы костер горел как можно медленней. Его раздували. Buvo išrasti specialūs metodai, kad laužas degtų kaip galima ilgiau, jį tiesiog įpūsdavo. Это было страшно. Tai buvo baisu. Изменение Божьего закона. Dievo įstatymo pakeitimas. В эпоху Фиатира происходит изменение Божьего закона. Tietyros laikotarpiu vyksta Dievo įstatymo pokyčiai. На данном слайде нам представлен закон Божий, как он явлен в Библии. Šioje skaidrėje parodyta Dievo įstatymas, kaip jis skaitomas Biblijoje, На данном слайде, как он в катехизисе. o dešinėje pusėje yra kaip jis skaitomas katekizme. Вторую заповедь средневековая церковь убирает полностью. Antrąjį įsakymą iš Dievo įstatymo viduramžių bažnyčia visiškai pašalino. Четвертая заповедь становится третьей в виде «Помни день Господень». Ketvirtas įsakymas tampa trečiuoju įstatymu jau perredaguotas prisimink viešpaties dieną. Но для того, чтобы заповедей осталось 10, Bet tam, kad įstatymų liktų 10, 10-я заповедь разделяется на две. 10 įsakymas padalinamas į 2 dalis. Закон Божий изменяется открыто. Открыто. Dievo įstatymas buvo atvirai pakeistas. В Средневековье также появляется очень интересный головной убор, тиара. Viduramžiais atsiranda labai įdomus galvos dangalas, vadinamas tiara. Которая представляла собой тройную корону. Savyje ji buvo iš 3 dalių, tai yra triguba karūna. Свое происхождение тиара берет из древнего Вавилона. Savo šaknimis tiara nusidriegia į senovės Babiloną. Она была головным убором вавилонских и ассирийских царей. Tiara buvo galvos dangalų Babilono ir Asirijos karalių. 3 короны папы символизируют его власть как? 3 popiežiaus karūnos simbolizuoja valdžią kaip Царя земного, žemės karaliaus, царя преисподней, pragaro karaliaus царя небесного. ir dangiško karaliaus. Мы видим несколько изображений тиары на средневековых гравюрах. Viduramžių graviūrose mes pastebime keletą tiaro vaizdų. Здесь представлена тиара папы Григория XVI. Šioje skaidrėje matome Grigorijaus 16 popiežiaus Grigorijaus 16 tiarą, Со знаменитой надписью «Викариевс Филии Деи». ant kurios galima perskaityti aiškiai užrašą Vicarius Filii Dei. Причем это упоминание «Викариевс Филии Деи» встречается широко наместник Сына Божьего в католических источниках. Здесь специально приведено на латинском языке со сносками. Čia toje skaidrėje jūs matėte, kad yra išrašai iš katalikų bažnyčios šaltinių, lietuviškai ir taip pat su nuorodomis iš kur paimta citata. Iš lotynų kalbos, ačiū. Итак, мы с вами рассмотрели кратко фиатирский период в Европе. Taigi drauge apžvelgėme trumpai Tietyros periodą Europoje. Это было время религиозной нетерпимости. Tai buvo religinio nepakantumo laikas. Время попрания Божьих заповедей. Tai buvo laikas, kada Dievo įsakymai buvo
sumindžioti, во имя paminti. суеверия и темного невежества. Tai buvo laikas prietarų ir tamsaus nežinojimo. Что происходило в этот период на землях Литвы? Kas tuo metu vyko Lietuvos žemėje? Вначале кратко коснемся нескольких узловых моментов истории. Pradžioje trumpai paminėsime svarbiausius istorijos momentus. Первое упоминание названия Литва встречается в Кленбургских анналах по 1009 годом. Pirmą kartą Lietuvos pavadinimas Kventinburgo dokumentuose randamas 1009 metais. Хотя протогосударственное образование на этих землях уже существовали в V веке христианской эры. Bet jau žinome, kad kažkokie tai valstybiniai dariniai egzistavo jau 5 amžiuje šitoje žemėje. В 1209 году начинает формироваться раннефеодальное литовское государство. 1209 metais pradeda formuotis ankstyvoji feodalinė Lietuvos valstybė. Около 1230 года к власти приходит один из великих правителей Европы того времени, князь Миндовк. 1230 metais į valdžią ateina vienas iš didžiųjų to meto Europos valdytojų Mindaugas. Миндовк был очень умным государственным деятелем. Mindaugas buvo labai išmintingas valstybės veikėjas. Он создает литовское государство, объединяет племена. Jis sukuria Lietuvos valstybę ir apjungia Lietuvos gentis. И для поднятия престижа государства в 1251 году он принимает католичество. Ir tam, kad pakelti Lietuvos valstybės prestižą, 1251 metais Mindaugas priima katalikybę. За это он получает корону. Už tai jisai gauna karūną. Но вскоре Миндовк увидел, что то, что он совершил, было ошибкой. Bet greitai Mindaugas pamatė, kad tai, ką jisai padarė, buvo klaida. Он увидел, что принимая христианство в этом виде, он принимает не Евангелие, а принимает чужое подданство. Mindaugas pamatė, kad priimdamas krikščionybę tokiu būdu, jisai priima ne Evangeliją, o priima pavaldumą kitai valdžiai. Он отказывается повиноваться папе, Jis atsisako paklusti popiežiui и тогда папство объявляет против него несколько крестовых походов. ir tada popiežius paskelbė prieš jį keletą kryžiaus žygių. Крестовые походы, которые имели целью не несение вести Евангелия, Kryžiaus žygiai neturėjo tikslo nešti Evangeliją, а захвата литовских земель. o tikslas buvo užimti, užkariauti lietuviškas žemės. В 1263 году Миндовга убивают. 1263 metais Mindaugas buvo užmuštas. И кто стоял за его убийством, Ir tie, kas organizavo jo žmogžudystę, остается загадкой и по сей день. lieka paslaptimi iki šios dienos. От раннефеодальных государств Литвы сегодня сохранились многие городища. Iš ankstyvųjų Lietuvos feodalinių miestų šiandieną liko kai kurios dalis. Это городище Пештве, Tai yra toks miestelis Peštve, это городище Бялзганяй. Miestelis Bezganiai. Особо известным является, безусловно, Кернаве. Ir aišku, labiausiai žinoma yra Kernavė. Те из вас, которые не были в этом месте, обязательно побывайте в нем. Kas iš jūsų nėra buvęs Kernavėje, būtinai pabuvokite Kernavėje. Там чувствуется дух средневековой Литвы. Ir ten jaučiama viduramžių Lietuvos dvasia. Это удивительно красивое место. Tai yra nuostabiai graži vieta. Там есть прекрасный археологический музей столичного уровня. Ir ten yra puikus archeologinis muziejus sostinės lygio. И сохранилась целая система холмов, Išliko visa piliakalnių sistema, на которых располагался средневековый город Кернаве. ant kurių viduramžiai stovėjo Kernavės miestas. Он находится недалеко от Вильнюса, примерно в 40 минутах, наверное. Labai netoli nuo Vilniaus, maždaug 40 minučių važiuoti. Очень красивое место. Labai graži vieta. Это прикосновение к сердцу истории Литвы.
ten jūs prisiliesite prie Lietuvos istorijos širdies. Весьма интересно, что перед этим археологическим заповедником Visai įdomu, kad netoli šito archeologinio draustinio стоит церковь, yra bažnyčia, а перед ней статуя Моисея с двумя скрижалями. o prieš tą bažnyčią stovi Mozės statula su dviemis plytelėmis, plokštėms, ačiū, plokštėms. К сожалению, лампа бьет очень сильно, вы не можете, наверное, прочитать, что написано. Aišku, turbūt dėl šviesos tos negalėtų perskaityti, kas parašyta. Но когда мы там были с братом Бертольдом, он прочитал латышский текст скрижалей. Bet kada mes ten buvom draugė su Bertoldu, tai jis perskaitė tą tekstą ant tų plokščių. И увидел, что о субботе там ни слова. Ir pamatėm, kad ten nėra apie sabatą nei žodžio. Второй заповеди закона Божьего нет. Antro Dievo įsakymo nėra, А 10 разделена на 2. o 10 yra padalintas į 2 dalis. Как выглядели древние литовцы? Во что они одевались? Kaip atrodė senovės lietuviai ir kuo jie rengėsi. В Вильнюсском государственном историческом музее, расположенном у подножья холма, на котором высится Верхний замок, Vilniuje valstybinėme senovės istorijos muziejuje, kuris yra prie Gedimino kalno, вы можете ознакомиться с очень богатой экспозицией. galite pastebėti ir susipažinti su labai turtinga ekspozicija. Там показана одежда, предметы быта различных племен Литвы. Ir ten yra parodytos įvairių Lietuvos genčių apsirengimo drabužiai. Итак, в 1263 году Миндовк погибает. Taigi 1263 metais Mindaugas žūsta. После Миндовга правит его династия. Po Mindaugo valdo jo dinastija. В основном это были сильные и выдающиеся правители. Dauguma tai buvo stiprus įžymus valdytojai. Князь Стройнат, Войшрак, Швалм, Тройден. Štai čia yra išvardintos tie išvardinti tų žmonių vardai. Tai Traidenis, Traidenis, Švarnas ir visi kiti. Основная забота этих князей было отражение немецкой агрессии папства. Отражение. Pagrindinis tikslas darbas šių kunigaikščių buvo atsispirti popiežijos vokiečių kariuomenės puolimams. Мы знаем, что в эпоху крестовых походов на Святой Земле было основано несколько рыцарских орденов. Mes žinome, kad viduramžių laikais tam, kad įvyktų kryžiuočių žygiai, buvo įkurti keletą šventųjų ordinų. Однако под натиском арабов крестоносцы начинают покидать Святую Землю. Bet dėl to, kad puola arabai, kryžiuočiai pradeda pasitraukti iš šventosios žemės. И магистры рыцарских орденов начинают обращаться к правителям Европы с просьбой приютить их на своих землях. Ir kryžiuočių ordinų vadovai pradeda kreiptis į Europos valstybės veikėjus, kad jos priglaustų savo žemėje. И магистр Тевтонского ордена получает приглашение от польского короля поселиться на его землях. Какого ордена? Тевтонского. Tevtono ordino magistras gauna kvietimą iš Lenkų karaliaus apsigyventi jo žemėje. Польский король хотел использовать тевтонских рыцарей в своих целях. Lenkų karalius norėjo išnaudoti Tevtono kryžiuočius, tuos karvedžius savo tikslais. Но он глубоко ошибся. Bet jis giliai suklydo. Обосновавшись на польских землях, įsikūrė Lenkų žemėse, Тевтонский орден, руководимый папами, Tevtono ordinai vadovaujami popiežių, приступает к военной агрессии против самой же Польши и Литвы. pradeda karinę agresiją prieš pačią Lenkiją ir Lietuvą. Великие литовские князья Гедимин и Ольгерт
Didieji Lietuvos kunigaikščiai Gediminas ir Algirdas были заняты постоянным отражением крестоносской агрессии, užimti buvo pastovia gynyba, apsiginimu nuo kryžiuočių ordinų užpuolimų. и агрессии со стороны Золотой Орды. Ir agresijos iš auksinės ordos pusės. Литва, с одной стороны, стала щитом для Востока от крестоносцев, Lietuva iš vienos pusės buvo skydas iš rytų nuo kryžiuočių, а с другой стороны, щитом для Запада от Золотой Орды. o kita vertus iš kitos pusės skydas vakarams nuo auksinės ordos. Этим она внесла уникальнейший вклад в историю всей Европы. Tokiu būdu jį įnešė unikalų indėlį į visos Europos istoriją. Не будет преувеличением сказать, что благодаря ей тогда, в XIV веке, сформировалась и современная Европа. Nebus per daug pasakyti, kad dėka Lietuvos Да. Dėka Lietuvos 14 amžiuje susiformavo dabartinė Europa. Благодаря Гедимину и Ольгерду Литва становится крупнейшим государством Средневековья. Dėka Gedimino ir Algirdo Lietuva tapo vienu didžiausių Europos valstybių. Мы видим изображение средневекового князя Гедимина, князя Ольгерда. Štai čia matome atvaizdą viduramžio didžiųjų kunigaikščių Gedimino ir Algirdo. Будучи прекрасными полководцами, Būdami puikiais karvedžiais, прекрасными государственными деятелями, puikiais valstybiniais veikėjais, Гедимин и Ольгерд не принимали христианство. Gediminas ir Algirdas nepriėmė krikščionybės. Они не принимали его не потому, что они не видели его ценности, значения, Jie nepriėmė ne todėl, kad nematė vertybės ir reikšmės, а потому что они видели, что в том в государственном виде, в средневековом, в каком оно существует, оно приносит только несчастье в основном народам, которые его принимают. Jie nepriėmė krikščionybės todėl, kad matė, kad tokioje formoje, kokia jie egzistavo viduramžių valstybės bažnyčioje, krikščionybė atneša tik tai nelaimės tose valstybėse, kur ji egzistavo. Вдумаемся, что сделала средневековая церковь. Ir susimastykime, ką darė viduramžių bažnyčia. Она отвращала людей от Евангелия. Ji nukreipdavo žmonių žvilgsnį nuo Evangelijos. И подобно тому, как многие язычники не принимали религию Ветхого Завета из-за фарисеев, Ir taip kaip daugelis pagonių nepriimdavo krikščionybės dėl fariziejų, подобно тому и народ Литвы долго не принимал христианство и его правительство, понимая, чем это может для нее обернуться. lygiai taip pat ir daugelį metų Lietuvos valstybės vadovai ir valstybė nepriėmė krikščionybės, nes suprato, kuo tai gali atsisukti prieš juos. И история покажет, что этот взгляд Гедимина и Ольгерда был оправдан, как это не страшно звучит. Ir istorija parodys, kad Gedimino ir Algirdo požiūris buvo pateisintas, nežiūrint tai, kaip tai žiauriai skambėtų. На данном слайде мы видим реконструкцию средневекового Вильнюса. Šitoje skaidrėje mes matome rekonstrukciją viduramžių Vilniaus. Он состоял из 3 больших районов. Susidarė iš 3 didelių rajonų. Лампа, наверное, сильно светит, да, очень? Ar stipriai šviečia lempa? Это был район Нижнего города, Tai buvo žemutinio miesto rajonas, район Верхнего города buvo aukštutinio rajono и район так называемого Краевого замка. Краевого. ir taip pat buvo rajonas taip vadinamo Kreivos pilies. На месте Краевого замка сейчас стоит памятник Три креста. Toje vietoje, kur buvo Kreivoji pilis, toje vietoje šiandien stovi 3 kryžių paminklas Vilniuje. Весьма интересна эволюция строений многих памятников Вильнюса того времени. Gana įdomi yra daugelio to meto Vilniaus statinių ir paminklų evoliucija. Посмотрим, как изменялся известный кафедральный собор Вильнюса. Pasižiūrėkime, kaip kito
žinoma Vilniaus katedra. Мы видим его изображение в 15 веке, Čia matome jos atvaizdą 15 amžiuje, затем 16 век, čia 16 amžiuje, 17 век, 17 amžiuje, 18 век, 18 amžiuje, 19 век, 19 amžiuje. уже близкий к нашему времени. Jau artėja prie mūsų laikų. Я у брата Бертольда оставлю все данные презентации. Pas brolį Bertoldą paliksiu visus prezentacijos duomenis. И те из вас, которые захотят, смогут их скачать себе на флешку. Ir tiems, kam patinka, galės gauti per USB raktą. И потом уже внимательно посмотреть эти интересные слайды. Ir vėliau galės atidžiai pasižiūrėti šias įdomias skaidrės. На данном слайде показана карта средневековой Литвы. Šioje skaidrėje parodyta viduramžių Lietuvos geografija. Средневековая Литва простиралась от Балтийского до Черного моря. Viduramžių Litva buvo nuo Baltijos jūros iki Juodosios jūros. Великое княжество Литовское было самым большим государством средневековой Европы. Didžioji Lietuvos kunigaikštystė buvo pati didžiausia viduramžių valstybė. Это достигалось благодаря очень мудрой политике литовских князей. Tai buvo pasiekta dėka labai išmintingos Lietuvos kunigaikščių politikos. Это была политика религиозной национальной терпимости. Tai buvo religinio ir nacionalinio pakantumo politika. Это была очень мудрая экономическая политика. Tai buvo labai išmintinga ekonominė politika. На данной средневековой гравюре запечатлено убиение францисканцев при Гедимине. Šioje skaidrėje, šioje fotografijoje yra įamžintas nužudymas pranciškonų prie Gedimino. Многие это говорят и расценивают как жестокость этого князя. Daugelis, remdamėsi šiuo faktu, kalba apie šio kunigaikščio žiaurumą. Но Гедимин понимал, что за этой внешней, очень такой благообразностью скрывается расчет. Bet Gediminas suprato, kad už šio Да, такой благостный. Kad Gediminas suprato, kad už pranciškonų išorinio įvaizdžio slėpėsi išskaičiavimas. И что за ними придут, вслед за ними вооруженные крестоносцы. Kad už jų vėliau ateis ginkluoti kryžiuočiai. Пример соседней Латвии являл тому пример. Kaimyninės Latvijos patirtis buvo tam pavyzdys. В начале 13 века латышские племена позволили высадиться католическим миссионерам. 13 amžiaus pradžioje Latvijos gentis leido atsikelti misionieriams. В 1201 году они основывают Ригу. 1201 metais įkūrė Rygą. И вскоре начинают при своем епископе Альберте насильственное крещение Латвии. Ir greitai esant jų vyskupui Albertui prievarta krikštyti Latviją. О деяниях епископа Альберта рассказывает Ливонская хроника. Apie vyskupo Alberto veiksmus pasakoja Livonijos kronika. Она издана и на русском, и на латышском языке. Ее можно найти в интернете. Ji yra išleista ir rusų, ir latvių kalbomis, ir galima internete surasti. Ir lotynų kalbomis, ačiū. В этой хронике прямо пишут. Ir šioje kronika tiesiogiai rašoma. Пишут ближайшие приближенные к Альберту люди. Rašo žmonės, kurie buvo arčiausiai prie Alberto. К примеру, там написано следующее. Pavyzdžiui, parašyta štai taip. Это не дословно, но примерно 90% дословности. Tai nebus pažodžiui, bet maždaug 90%. Сегодня вместе с братьями во славу Господа мы сожгли 3000 латышских свиней. Šiandien draugė su broliais, Dievo šloviai, mes draugė su broliais sudeginame 3000 Latvijos kiaulių. Под свиньями имеется в виду не животные. O kiaulių vardu turima minti ne gyvūnai.
Сегодня, посетив монастырь Святой Марты, мы с братьями пошли и сожгли еще 1500 латышских свиней. Šiandieną draugė su broliais nuėjom aplankyti vienuolyną Šventosios Martos, mes su broliais sudeginame dar 1500 Latvijos kiaulių. А латыши не имели права появляться в Риге, на своей земле. Latvija neturėjo teisės rodytis Rygoje, savo žemėje. Это была власть епископа Альберта. Tai buvo vyskupo Alberto valdžia. Гедимин знал то, что происходило в Латвии, Gediminas žinojo, kas vyko Latvijoje. и не хотел, чтобы подобное было здесь, в Литве. Ir nenorėjo, kad tai būtų kažkas panašaus Lietuvoje. На данном слайде нам представлена династия Гедимина. Šitoje skaidrėje matome Gedimino dinastiją. Династия Гедимина – это была великая династия правителей. Gedimino dinastija tai buvo žymi valdytojų dinastija, Но ее зловещим представителем был Егайло. bet jos tas blogasis atstovas buvo Jogaila. Егайло заключает так называемую Каевскую унию. Jogaila sudaro taip vadinamą Krėvos uniją. И в обмен на польскую корону Ir mainais į Lenkų karūną он начинает объединение Литвы и Польши. jis pradeda Lietuvos ir Lenkijos sąjungą apjungti Lietuvą ir Lenkiją. Спустя примерно 100 лет Польша подминает под себя Литву. 100 лет. Да. Maždaug po 100 metų Lenkija paminė po savimi Lietuvą. Он нарушает этим самым то, что делал Гедимин, делал Ольгерд, делал его дядя Кейстут. Он нарушает этим, что делал Ольгерд, Гедимин и его дядя Кейстут. Ir tuo pačiu būdu jis pažeidė tai, ką darė Gediminas, Algirdas ir Kęstutis. Прекрасным примером истории этого времени Puikių pavyzdžių istorijos to laikų является Тракайский замок. yra Trakų pilis. Мы были очень благодарны сестре Едвиге и брату Андрею, Mes buvom labai dėkingi seseriai Jadvigai ir broliui Andrėjui, когда год назад они нам показали это великое сооружение. kuomet prieš metus parodė mums tą didį statinį. И если кто-то из вас еще не был там, Ir jeigu kažkas iš jūsų ten dar nebuvo, обязательно посетите его. būtinai aplankykite tą vietą. Это был тот замок, где разворачивалось величие и трагедия Литвы. Tai buvo ta pilis, kur vystėsi ir Lietuvos didybė, ir nelaimė. Этот замок помнит Ольгерда, Кейстута, Ta pilis prisimena Algirdą ir Kęstutį, Егайла, Jogailą Витовта. ir Vytautą. На данном слайде нам показано то, как выглядело заключение Каевской унии и изображение князя Егайла. Šioje skaidrėje matome, kaip atrodė Krėvos unija ir Jogailos atvaizdas. На данном слайде мы видим привилей Егайла Вильнюсскому кафедральному собору от 17 февраля 1387 года. Šioje skaidrėje matome dokumentą 1387 metų 17 vasario, tai yra iš Jogailos į Vilniaus katedraliniam soborui. На данном слайде мы видим территорию Великого княжества Литовского. Šioje skaidrėje matome teritoriją didžios Lietuvos kunigaikštystės teritorijos И видим территорию Польши. ir matome Lenkijos teritoriją. Как видим, Литва намного превосходила территорию Польши. Kaip matome, Lietuva buvo žymiai didesnė savo dalimis už Lenkiją. Объединившись, они вскоре образуют государство, вошедшее в историю под именем Речи Посполитой. Susijungę istoriją, jie įėjo kaip valstybė, kuri vadinama Žečpospolita. Великим правителем Литвы был Витовт Великий, сын Кейстута, племянник Ольгерда. Didis Lietuvos kunigaikštis buvo Vytautas, Kęstučio sūnus Algirdo sūnėnas.
Это был человек, который хотел вернуть Литве то значение, которое она начала терять по Егайле. Tai buvo žmogus, kuris norėjo gražinti Lietuvai tą reikšmę, kurią ji pradėjo prarasti prie Jogailos. И свое правление он проводит в противостоянии с Литвой и с Тевтонским орденом. И Tevtonskим орденом. Ir savo valdymą jis pradeda pasipriešindamas į Tevtonijos ordinui. На данном слайде нам представлена карта земель Тевтонского ордена. Šioje skaidrėje parodyta, kaip atrodė žemės Tevtonijos ordino. Земли Тевтонского ордена включали Клайпеду или немецкий Мемель. Šito žemės, šio ordino sudėtyje buvo Klaipėda, tuo metu vokiško ordino. Включали территорию Куршской косы. Taip pat įtraukė savyje Kuršių Nerijos teritoriją. Включали юго-западные земли Литвы. Taip pat įtraukė savyje pietvakarių žemės Lietuvos. Мы видим, они были на границе с Жемайтией. Taip pat jos buvo netoli sienos su Žemaitija. То есть мы с вами находимся, если бы в 15 веке еще на территории Литвы. Jeigu tai būtų 15 amžius, tai mes su jumis esame dar Lietuvos teritorijoje. А пастор, который у нас сидит за аппаратурой, O pastorius, kuris tvarko aparatūrą, он бы уже ездил с территории Тевтонского Мемеля. tai jau jis atvažiuotų iš Tevtono unijos, iš Memelio. И просто так в Палангу было бы проехать нельзя. Ir tiesiog šiaip su į Palangą būtų neįmanoma nuvažiuoti. Тевтоны захватили ее. Ir Tevtonai buvo užgrobę ją. Тевтонский орден представлял собой орденское религиозное государство. Tevtonijos ordinas savimi buvo kaip religinis valstybinis ordinas. Великому магистру Тевтонского ордена подчинялось несколько магистров. Didžiajam Tevtonijos ordinos magistrui pakluso keletą magistro ordinų. Это был магистр Прусского ордена. Tai buvo magistras Prūsijos ordino. Кстати, тевтоны полностью истребили народ прусов. Tarp kitko, Tevtonai visiškai sunaikino Prūsų tautą. В балтскую группу языков входили 3 языка – литовский, латышский и прусский. Į Baltijos kalbų grupę įėjo 3 kalbos – lietuvių, latvių ir prūsų. Тевтоны полностью истребляют прусов. Tevtonai visiškai išnaikino prūsus. И вот эта знаменитая немецкая Пруссия располагается на исконно балтийских землях. Ir va ta žinoma Vokietijos Prūsija, ji faktiškai buvo teritorija, kuri iš amžių glūdumos priklausė Lietuvai. Некоторые ученые считают, что язык пруссов располагался между латышским и литовским языком. Kai kurie mokslininkai mano, kad prūsų kalba tai buvo tarp latvių ir lietuvių. Еще раз подчеркну это предположение. Dar kad pabrėšiu, kad tai yra гипотеза. Сегодня, если человек говорит на латышском, а другой на литовском, вы плохо понимаете друг друга. Jeigu du žmonės, vienas žmogus kalba lietuviškai, kitas latviškai, tai sunku suprasti. И вот считают, что пруссы, они понимали и литовцев, и могли понять и латышей. Manoma, kad prūsai suprato lietuvius ir galėjo suprasti ir latvius. Но еще раз подчеркну, это предположение, ибо сегодня не сохранилось достаточного количества, по которому можем судить о прусском языке. Bet dar kad pabrėšiu, kad tai prielaida, kadangi neužtenka išlikusių dokumentų, kurio remiantis galim būtų spręsti apie prūsus. В структуру Тевтонского ордена входил и Ливонский орден, который господствовал в Латвии. Į Tevtono uniją taip pat įėjo ir Livonijos ordinas, kuris viešpatavo Latvijoje. Памятниками того времени являются остатки Каунасского замка. To laikotarpio paminklui yra likučiai Kauno pilies. Замок, который помнит страшную агрессию крестоносцев и мужество народов Литвы, отражающих ее. Šita pilis prisimena
baisę agresiją kryžiuočių ir taip pat lietuvių drąsą atremiant šią agresiją. Здесь даны выписки из средневековой летописи, о которой я вам говорил, как несли в кавычках весть Евангелия средневековые крестоносцы. Štai čia yra išrašas iš tų dokumentų, apie kurias aš kalbėjau, kaip buvo Evangelija nešama kryžiuočių. Это страшная страница. Tai yra baisus puslapiai. Центром господства Тевтонского ордена был город, который находится сегодня в Польше, Мариенбург. В Польше. Centras Tevtono ordino yra šiandieninėme Lenkijos mieste Marienburge. Вот расположение Мариенбурга. Štai čia ten yra tas Marienburgas, А вот Куршский залив. o štai ten yra Куршский залив. tai yra Kuršių Marios įlanka. Примерно вот здесь находится Клайпеда. Va štai ten maždaug yra Klaipėda. На данном слайде мы видим Великую Грюнвальдскую битву, которую выиграли войска князя Витовта. Šitoje skaidrėje mes matome pavaizdavimą žinomą Griunvaldo mūšio, kurį laimėjo Lietuvos kariuomenė. К 1410 году отношения между крестоносцами и Литвой обострились резко. Link 1410 metų santykiai tarp kryžiuočių ir Lietuvos aštriai pablogėjo. Назревала решающая битва, Ir jau grėsė lemiamas mūšis, которая должна была решить судьбу Северной Европы. kuris turėjo išspręsti Šiaurės Europos likimą. С одной стороны войска великого магистра Юнингена, да. Iš vienos pusės kariuomenė didžiojo magistro Juningeno, С другой стороны войска, ведомые Витовтом. iš kitos pusės kariuomenė, kuri buvo vedama Vytauto. Витовт выигрывает это огромное сражение. Ir Vytautas laimėjo štai šitą didžiulį mūšį. Тевтонскому ордену наносится смертельный удар. Tevtono ordinui suduodamas mirtinas smūgis. Агрессия крестоносцев на восток останавливается. Kryžiuočių agresija į rytus sustabdoma. Осколком этого ордена становится Курлянское герцогство со столицей в Курдиге, современная Латвия. Likučiai šito ordino, likučiai Tevtono ordino tampa hercogystė, kurios centras buvo Kuldyga, dabartinėje Latvijoje. На данном слайде нам представлены гербы ведущих средневековых родов Литвы. Šioje skaidrėje mums parodyta herbai žinomiausių viduramžių Lietuvos genčių. Радзивиллы, Пацы, Хаткевичи, Сапеги. Radvilos, Chodkevičiai, Sapiegos ir... O kaip iš tie Pacai? Pacai. В Вильнюсе сохранились дворцы всех этих родов. Vilniuje išsilaikė visų šitų genčių, reiškės, ordinai. Мы с братом Бертольдом специально обходили их в течение 2 поездок. 2 kelionių brolio į Lietuvą mes draugę su juo apvaikščiojom štai tą. В частности, во дворце Хаткевичей расположена Вильнюсская картинная галерея. Chodkevičių dvare Vilniuje yra Vilniaus galerija. Это очень хороший музей. Tai labai geras muziejus. Там выставлены портреты тех людей, о которых мы с вами говорим сегодня. Ten yra portretai tų žmonių, apie kuriuos mes šiandieną kalbame. Она расположена на Замковой улице, буквально в 10 минутах ходьбы от Кафедрального собора. Ta vieta yra visiškai netoli nuo katedros soboro 10 minučių pėstute. Итак, к концу феодальского периода Литва все более и более попадает под власть Польши, постепенно лишаясь признаков как государственности, так и свободы развития своей культуры. Taigi Tyros periodo pabaigai Lietuva vis labiau ir labiau tampa arba papuola po Lenkijos valdžia ir palaipsniškai praranda tos
tuos požymius savo valstybingumo, taip pat laisvės, reiškia, savo vystymus ir kultūros laisvės požymius. В период Фиатира на землях Литвы находят пристанище многие гонимые протестанты, и в частности гуситы. Tyros laikotarpiu Lietuvos žemėje rado prieglobstį daugelis vejamų persekiojimų protestantų, tame tarpe ir husitų. Князья Литвы нисколько не притесняли верующих. Lietuvos kunigaikščiai visiškai nepersekiojo tikinčiųjų. И на территории Литвы бурно развивается наука, культура, искусство. Ir Lietuvos teritorijoje stipriai vystėsi mokslas, kultūra, istorija. Но Киевская уния и ее последствия начинают постепенно менять ситуацию. Bet Kretos Krėvos unija pradeda palaipsniškai keisti situaciją. Итак, послание к Фиатирской церкви. Taigi, laiškas Teotyros bažnyčiai. Обращаясь к Фиатирской церкви, Христос подчеркивает, так говорит Сын Божий. Kreipdamasis į Teotyros bažnyčią, Kristus pabrėžia, taip kalba Dievo sūnus. Он не случайно обращается именно к Фиатирскому периоду с этим своим титулом «Сын Божий». Jis neatsitiktinai kreipėsi į Teotyros bažnyčią šiuo savo titulu arba vardu Dievo sūnus. Ибо мы помним, как во дни Фиатиры этот титул был похищен государственной церковью, объявившей себя его наместником. Nes mes prisimename, kad būtent šiuo periodu šis jo titulas Dievo sūnus buvo pagrobtas, pavogtas valstybinės bažnyčios. И Христос напоминает Фиатирскому периоду: «Я Сын Божий, я Господин субботы, я Господин закона». Pagrobtas valstybinės bažnyčios, kuri paskelbė save vietininku, ir būtent tai bažnyčiai tam periode Kristus primena: aš esu Dievo sūnus, aš esu sabatos viešpats и Господин закона. Ir esu įstatymo šeimininkas, Dievas. Он особо подчеркивает, что у него очи, как пламень огненный. Jis taip pat ypatingai pabrėžia, kad jo akis kaip deganti liepsna. Он говорит: я вижу все те отступления, которые у вас. Jisai sako, aš matau visus tuos atpuolimus, kurie yra pas jūs. Я вижу, что вы попали с самой элементарной ценности бытия. Aš matau, kad jūs esate paminę pačias elementariausias tiesas būties, būties elementariausias tiesas, žmogiškos būties. Я вижу страдания тех, кто не желал мириться с государственной церковью. Aš taip pat matau ir kančias tų žmonių, kurie nenorėjo susitaikyti su valstybinė bažnyčia. Он видит подвиг вальденцев. Jis mato valdiečių žygdarbius. Он видит подвиг Яна Гуса и Иеронима Пражского. Jisai mato Jono Huso ir Pragos Jeronimo žygdarbius. Он видит подвиг Джона Уиклифа. Jis taip pat mato ir Džono Viklifo žygdarbį. Но он подчеркивает, что у меня и ноги подобны Халкаливану. Bet jisai pabrėžia, kad pas mane ir kojos skaistvario. Ноги – это символ движения. Kojos tai yra judėjimo simbolis. Символ действия. Tai yra veiksmo simbolis. Этим Бог показывает, что и не отвлеченный Бог, как его изображают на иконах. Tuo jisai parodo, kad jis nėra Dievas tolumoje atsitraukęs, kaip jį vaizduoja ikonose. Я Бог истории, я реально действую. Aš esu Dievas istorijos, aš esu Dievas, kuris realiai veikia. Одновременно с этим в своем послании к Фиатире Христос говорит: Tuo pačiu savo laiške Teotyrai Kristus sako: я знаю с одной стороны твои дела, žinau tavo darbus ту любовь, которую ты имеешь, ir tą meilę, kurią tu turi, rodai. ту любовь, что имели вальденцы, гуситы. Ta meilė, kurią degė valdiečiai ir husitai. И одновременно он говорит: я вижу учение Иезавели. Bet tuo pačiu jisai sako, aš ir matau
Jezabelės mokymą. В книге Откровения отступившую церковь символизирует падшая женщина. Atpreiškimo knygoje atpuolusią bažnyčią simbolizuoja pasileidus ištvirkusi moteris. И символом этого падения прекрасно служит образ ветхозаветной царицы Иезавели. Ir šiuo atpuolimo simboliu puikiai tarnauja Senojo testamento pavyzdys Jezabelės. Обращаясь к верным, Христос говорит: держите, что имеете. Kreipdamasis į ištikimuosius, Kristus sako: laikyk tai, ką turi. Каждый человек живет в рамках своего объема света, своего объема знаний. Kiekvienas žmogus gyvena sulig tuo, kiek jis yra gavęs šviesos ir turi žinių. В Средневековье весть Евангелия не была полноценно открыта. Viduramžiais Evangelijos žinia nebuvo pilnai atskleista. Но Бог говорит: держите то, что вы знаете. Bet Dievas sako: laikyk tai, ką tu žinai. И люди Средневековья, истинные христиане, удержали эту истину. Ir žmonės viduramžiais, tikrieji krikščionys, išlaikė tą tiesą. И завершается это послание прекрасным обетованием утренней звезды. Ir baigėsi šis laiškas nuostabiu pažadu apie rytinę žvaigždę. Утренней звезды Христа. Kristaus rytinę žvaigždę. Утренней звезды Великая Реформация. Tai buvo didžiosios reformacijos ryto žvaigždė, которая, подобно заре, осветила темное средневековое небо. Kuri panašiai kaip kylanti aušra nušvietė tamsią viduramžių būseną. 1000 лет продолжался Фиатирский период. 1000 metų tęsiasi Tiatyros periodas. 1000 лет люди склонялись перед престолом Бога или перед престолом Иезавели. 1000 metų žmonės klaupėsi arba prieš Dievo sostą, arba prieš Jezabelės sostą. Перед каким престолом сегодня склоняемся мы? Prieš kokį sostą šiandieną mes nusilenkiam? Чему нас научит Фиатирский период? Ko moko mus Tiatyros periodas? Даст ли он нам силы для последующей жизни? Ar suteiksis mums jėgų tolimesniam gyvenimui? И он может дать эти силы. Ir jis gali suteikti mums tas jėgas. Ибо он воочию явил силу Бога, Nes jis akivaizdžiai apsireiškia ir pas Dievą, который на протяжении 1000 лет спасал и спас свою церковь, kuris 1000 metų eigoje gelbėjo ir išgelbėjo savo bažnyčią, сохранил истину išsaugojo tiesą и знаменовал этот период Великой Реформацией. ir apvainikavo šitą periodą didžiąją reformaciją. Период Фиатира – это одновременно период трагический Tiatyros periodas tai viena vertus yra tragiškas и одновременно период героический. ir kita vertus herojiškas. Он явственно показал, Jis akivaizdžiai pademonstravo, что никакая сила, kad jokia jėga, никакая власть jokia valdžia не может изменить и поколебать Божью истину. negali pakeisti ir sudrebinti, supurtyti Dievo tiesą. Пусть сегодня Бог поможет нам увидеть это. Увидеть это. Tegu viešpats šiandieną mums padeda tai pamatyti. И история Фиатирского периода станет для нас поддержкой в нашей современной жизни. Ir Tiatyros bažnyčios istorija taps mums šiandieną pagalba mūsų gyvenime. Спасибо. Ačiū.